Željko Kozarić. Otpre mi oči. Sklopi mi oči, pa si mislim, gdje bi sada biti štel? Mame bi se rado stisnil, da me ne bi Krampus vzel. Ja poprijel bi za roko, k njemu stisnuo se kak ptič, senjal pod blazinom, kak veseli Fič Filič. Još bi rada bako splašil, zoveš čaše bi jih kral. Sestri jezika bi plazil, sosedu mandale bral. Odprem oči, kak se zgledam, ali nikaj ne vidim. V memlu zapletene senje. Bole da se ne zbudi.